Adap keme kardom pajirlo, kadokave Karbi arat atum aphanta. Lapen non nelitum abangke kedampo pu abangke, pini abangke mane KSA amahang kethek, mate ningkan 63 mane kechok arni lo pini abangke. Lasi non abangke nelitum ta kedunpo pu lo yo, non pini tarik 21 abangke nelitum mane KSA amahang kethek arni lo pini abangke. Lasi nelitum non kedampo, non langdun bomnon. Lasi neli kachiningri pu abangke lapulo. KSA pute isi khei amoi arbung. Lake sop ta chini-iklo. Lasi kadokave Langber lapen lapu North East ta ko-an ma Karbi do-an ta ko-an ma KSA pu along abangke mane chepa-okdun lapsi kemelo. Lasi KSA pute metheng thom pupelo, inglong pho pupelo, nanglitum aning kehang aling abangke dun lapsi me, mate mo jasemet kachesong pute KSA atum si ilitum atum si chesong nangbom-i, lasi sop aphanta neli abang neli Karbi arat do-an aphan abang chiningrilo. KSA abangke sop ta chepa-okdun lapsi melo, join dun lapsi melo. Mo acho bin mane itum kachesongji mane kachesongji ajakong ta dopo. Lasi neli hem aphan chiningrilo, lapen pini abangke lapu-an than-ik chotpo lapen hadak kopi pi ma abang lam nanglitum aphan kethan abangke hadak nangtum chini. Lapen neli channel along maman nang subscribe lapen keselpi atum aphan, jirpo jirpi atum aphan neli nangchorolo. Lapen ansose kesel, ansose lapen like nang subscribe po pusi neli nanglitum aphan chiningrilo lasi. Neli hem pini lapu-an si mane lam abang kangtonlo, mo aphrang abang langdun bomnon dei, kardom. Chedam aphrang sela ya, latum anta che-ready thuke ya. Lake tong gari lo darong pen. Korjang osomar lo yo, pura yo, osomar thepo mana dola boda ke. Yo, kedarong lake Jilangso pen president abo. President sir lo. Lahai teman kejapon mang dei. Non pale dong boy ke. Enjoy pilo, korjang pilo. Kedam po komarli atum yo, hai kedam yo. To, tata pitha nang ta sop ta. Alam ma pangjar po yo non. Anggan dun nangpo itum dei. Aphi, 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 aphi. Pini ke dak lo yo. KSA atum anniversary ke. Sabang lo lame pe yo bhai. Arlo lo pini ke first time lo. Nang no. Dei dei ha. Oh, guys, yo. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Pading nang, pading nang. Pading nang, pading nang. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Karbi Lo Charli Asong, 1959 pen chini, ling 63 an kepleng. Lapen ilitum labangso asong amahang pi apotsi nangthek nangkok ma lapen labangso apor ahut ilitum alama pusi. Itum sar vanglo, Tuliram. Nang. Nang ne. Ini lama. Thomson Rongpi aphansi mei kachari ponji aphan jongponlo. La nelitum a VP Atul Sing Teron kejongpon atengsi pini mei charipon along neli chedondunlo, kardom. Chorolo, pini 63rd aphansi kangni abangphu bangphi do-an aphan sitame kepathur peji aphansi choningrilo. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang CM zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang CM aphan pahai nangma? Doctor Tuliram Ronghang CM aphan pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Lapen KSA Central Committee atum nanglitum alangliphan karcho ponji aphan ladak ilitum kachinghon nei Jambili Athong do. Laso Jambili Athong sitame KSA Central Committee atum ahin pen aphan alangliphan ako puthot archo pon thuphitpo pusi neli choningri ponlo. Adung an dung an kadokave ta Central Committee abangphu lapen abangpi atum an sitame photo isi mesen pen pu arai. Kachelar alam abangke ilitum along theklong pakalo. Lasi laso angbong pen sitame alangli bihek aphan tame, the-o aphan tame, thekser abangphu aphan tame, alangli majok kadokave aphan ta pabat be. Kanghon pon pamaha pahoman, mane sodet abangphu, mane un-edet abangphu, mane lo charli along akesung abangphu pen chenglok angton alangli un-an alangli along jakong kedo-an abangphu lapen abangpi aphan alangli kerap pon do. Pini ma pading nang. CM Tuliram Ronghang chini pading nang. Choi po. Ingdeng throk pen laso man, laso amei along nangchetongdun manpeng alohi Howraghat MLA Dorsing Ronghang lapen ke Headsing Rongphar akehai, Kadom Terangpi akehaipi lapen Doctor Mongve Rongpi akehai lapen ke Krishna akehai lapen ke nangchetongdun hoko dak Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kedo-an lapen ke ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei dak ilitum along nangchetong lonthu HSDC tiripi amaiphu Salor Bey akehai pen danglok manpeng kachophapon dak student organization atum dopik, DSU president, KNA, lapen GSA, TCS, lapen ke dak manpeng kedo aluhi do-an, student organization kedo-an, lapen ke Karbi Lo Kacharli Asong tiripi along kacherapdun konchunbang pen chenglok, body sar, ilitum kachinghon ai, Laichan Engleng akehai pen danglok, ladak nangchetongdun tiripi along kacherapdun abangphu bangphi do-an, lapen Karbi Lo Kacharli Asong ahin ahin pen nangkachetongdun branch a president secretary pen chenglok, kacherapdun abangphu bangphi do-an, lapen ke press media atum, lapen jirpo jirpi atum. Aphrangsi nanglitum aphan pini laso Karbi Lo Kacharli Asong ingdeng 63, laso katalon along neliphan manpeng aluhi sarpo pen, manpeng aluhi sarpo hoi pen neliphan nanghang apot, neli nangtum aphan Karbi Lo Kacharli Asong tiripi amaiphu pen chenglok, tiripi along kedo-an abangphu bangphi atum aphan, Laichan Engleng akehai pen chenglok, kadokave aphan neli suri suri akardom pajirlo, kardom. Dak pini kachethan nangji alam abangke dak nangtum ta, the roles of Karbi students for the creation of autonomous state, Article 244A of the Constitution of India. Mane Hemprek aputhak alamsi pini abangke ilitum kachethan nangji. Lapen ke student atum a-duty arpu, lahai abangke mohet ilitum penang Sarthe Kramsa akehai ta thanlo. Lasi ilitum Hemprek aphurkimo, ilitum kachinghon ai Salobor Bey akehai penang chini. Lapen ihotsi alangli pen ta nelitum meeting along longni, non neli Bithung constituency along ta Karbi rongsopi pen chenglok penang adim dodunlo. Aphrang phrang aphurkimo abangke neliphan chinine, seta 86 pen ahut ke neli ta Hemprek kehang along ke neli ta cherapdunlo. Karbi Anglong Autonomous Council along gherao nang pu ta nangdunlo data. Laso ta gherao dunlo laso ta. Halaso abangke neli matric kipi aningkan lo. Lasi halaso ke SDC pensi patirpi ponlo. Dak abangke council along kedo abangke neli punu Sing Ronghang pu do, hala ta EM lo, Bidya Sing Engleng ke CM ta. Hala man hongvan desi Dhorom Teron akehai do, Elvin Teron atum do, nelitum ke Dongka pensi vanglo, Kesop Terang pen chenglok angtonsi. La council gherao nang. Penang arjulang Bidya Sing Engleng aphan hongsi arju, laso mei pen thela pensi kangdoi pon. Hemprek alam nangchekroi nangchekroi un-e ma pu laso karju. Non pudai ning dolang. CRPF atum vanglo apar ke nangphlung tanglo apar ke. Nangphlunglo jarlo ajo abangke neli punu a-quarter alongsi dokoklo. EM a-quarter. Pi akam lo ko nang abangke pu. Council gherao nangji pu nangdun amatsi pu. Non nang daksi dokoklo pino pu. Aphi neliphan abangke nang matric kipi aningkan pisi lahai klem tabra lo damok pu nangton usop lo. Pi apotsi nangton arar ma pu chepangthang mathalo pu latum aphansi ke gherao lo le dak ho pu. Aphi abang neli punu ko ta gherao lo le pu. Halaso ahut lo, Hemprek kehang a-history lo. Lapen Hemprek amen pen neli mata jail damlo, chiklo jonni ra arnisi, Nagaon jail along. Halaso ke domi ore sumar ahut apor Hemprek kehang ta. Apor ateng an cholong jatlo, aphrang lote ruti plang plang nangpipi. Hala. Lasi, ya, Hemprek amen pen, penang atum laso pirthe pen damnanglo. Neli methang ereng na solo jail ta damlo. Cycle rally ta halaso nangpingkhatlo. Kesop Terang atum kaskom pen ahut lo labangke. Dongkamukam pen dak Diphu an Hemprek nanghang nangji pu. Cycle nangkevek, Parokhowa along abangke ako SDC atum abang pam nanglodun-etlo ta. Atum pam kave pam kiri kiri si. Ako lasi pam kamari si natang apele. Laso Hemprek kehang aphurkimo penang do, train ta kebon dam nangji pu, Lamsakhang along. Hadak ta bonlo, CRPF atum nangkethengthudet lang ma dak ta, nok ajo pithe pithe ke kat, kam ethelo. Mo pen Sarthe Kramsa atum arong lo pon ake. Hunger strike ta ancho longle, Jo pangthang dharna do tame lahai ta dunlo. Delhi along ta dunlo. Welson Kaskoma dharna ahut laso ahut. Neli jirpo inut non thilo aphrang ke la PDF pu laso kali KPF pu laso a CNC lo thilo hala abang ke. Hala abang Kro sangho, laso Wilson Kro. Bihar along nelitum ingbodet lang hala abang amen chelonglo Kro Delhi pusi. Hala abang ruti kechodam aphi, sajunam senang ko Ronghang ko ruti chodam aphi, a train abang damjui. Amat nelitum ke akaprek ako aphi ajo a train si nangdun nanglo. Lasi Hemprek ke amen pen, pini laso pirthe along penang atum damlo. Kithi kejang abangphu abangpi atum dopiklo. Hemprek amen pen ilitum 1986 a-movement pen langdamlote, Hemprek amen pen ilitum don rap chedam longle chevang longle pen chenglok, kachoboycott pen chenglok, hem rit kachipri pen chenglok, laso pirthe pen kedam nang atum dopiklo. Karbi anjan angbong kachechok kachetheng, laso nelitum thekdun longlo. Hem rit kachipri, kachoboycott, lahan ta theklonglo ilitum. Je Karbi anjan angbong si chethengbob labang ke police pen kali. Hu Badong along Chandra Sing Tisso aphan hadak ke apran endetlo. Halaso ke ASDC CPIML kachobong. Hala mohet ilitum kachinghon-ai Salabor Bey akehai kaningje, Hamren along laso ke Francis Teron alang hem ka-attack damji pu, ahem ari phri po thengbobji pu laso ASDC atum abang la. Amat laso ka-protect dunji aphan, kerai dunji aphan nelitum dongka pen dunlo. Halaso atum CRPF SP si nelitum manang pedam longle. CRPF SP ahile thijoklo, shoot me pu halaso phere thekthepinlo. Neliphan choi jingsek dak pule mane than ne. Nelitum ta Hemprek aphan si karjap, lasi lahai peklem longledet nangji. Lasi penang Kari Kropi pen chenglok, Kon Rongpi, Dhiren Rongpi pen chenglok, Karbi Lo Kacharli Asong, penang Rahul Singnar pen chenglok, Charchim along adai avepin pen, okchun pran atum, bang phlikre isi, abangphu bangpi atum aphan, nokbepi nokbepo atum aphan, apran endetlo. Ilitum Karbi atum aphan. Lahai alam aphurkimo jongsi chethanlo pulote, ining duk meme, chiru meme. Neli ta isi kitap tokji pulo, si laso aphrang abang ke, penang article neli kaleklo, ta Borsing Rongpi akehai alangli, neli cherapdunlo alangli Assamese pen isi Karbi Anglong, Karbi Anglong Rajnitik Itihas pu alangli, Karbi Anglong aphurkimo alam alangli toklo. Lapen Bey sangho ta, alangli article aphrang phrang abang, article along la dopik kapangrum. Alangli ke penang chini lapen penang rim. Lasi la Hemprek amen pen laso pirthe pen kedam nang, adai avepin pen, nokbepo nokbepi atum aphan neli mathasi Karbi Anglong Autonomous Council pen rap nangji, adon rap aphan pu. Lasi martyrs family atum aphan icon ta neli CM Relief Fund hoi pen alanglitum aphan lakh pho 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 kejoi, bang pharo hini sose aphai neli pi-etlo don mali atum. Okchun pran atum achobong ajoine, Karbi pen Kuki aron uta penang Karbi atum dam nanglo apran atum. Okchun pran atum achobong ajoine Karbi Dimasa aron uta penang Karbi atum laso pirthe pen che-o nanglo. Rengma Naga atum okchun pran atum achobong ajoine inut banghini a-Karbi atum laso pirthe pen dam nanglo. Charchim along ke adai avepin atum si bang phlikre isi laso pirthe along pen dam nangji. Lahai abangphu bangpi atum aphan neli lakh pho pho pilo, lapen ting ta akejoi pilo, lapen solar, lapen kachium ape pen chenglok penang ron damlo. Lasi don mali atum, Hemprek jongsi nangji pulote nangtum dak a-memorandum along ta dolo, Charter of Demand along ta, ilitum ning isipet pensi klem nangji. Lapen Hemprek longle tek itum ington nangne. Hemprek ta hangbom nang, Hemprek longle ako sita ilitum voreng avarsai pen chenglok development akam ta klembom nangji. Hemprek longle ako ta ilitum full-fledged Central University dak dovek nangji don mali atum. Hemprek longle ako tame ilitum medical college ta do nangji, non dobomlo. Hemprek longle ako ilitum Veterinary College do nangji Manja along. Hemprek longle ako ilitum Agriculture College do nangji. Hemprek longle ako itum Government Law College do nangji. Non kimbomlo don marlitum. Hemprek longle ako ilitum Forest College do nangji. Non la arloso atum kacharli pinso risomar atum aphan Hotel Management Training Institute ta ilitum do nangji don marlitum. Hemprek longle ako tame. Hemprek longle ako tame. Flyover dak do nangji ilitum aphan, four lane flyover. Jok ta ilitum aphan akam chetun ta ilitum klemji don marlitum. Borpung Tarapung ason tovar henopik. Nelitum Team Karbi Anglong damlo. Hadak ta nelitum lano ningkan phongo bom tovar pacheklengji aphan nelitum bor-ivekji don marli la tahai ta. Karbi Anglong atok ato. Nangtum ahirjume nangpidunnon, nangcherap chetudunnon. Ilitum